Diphu Police Station angkang kedamtang Vosik niphai 10 aningve Lumding Road Arlong Langso Budho Taro arong amekar Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum ahem along ajo jirlo apor damsi hili pen ap tekangdet amat apran armu tekangdetlo. Bangso aphi Karbi Anglong raikom saikhi atum sitame dode sangse pen adai kedovek abangphu atum aphan nep longvek nangji pura kiri tarlip asai dengponsi kedamtang Vosik niphai 13 arni honthe meme banghini atum aphan nep ingnangponsi hem kangsam bengponthotlo. Bonta Karbi Anglong raikom saikhi ahin pen abangke ahokpet abangphu aphan nepponvek nangji pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia kabor-ipon ateng pen puthot pini lethot sitame inut abangphu pen pistol ebong nepponlonglo. Kedamtang apor ahut kenepponlong banghini atum lake Mukrang Terang lapen Rangsina Rongpi aphan neppondet pen karju pater tokpondet pen aphi puthot inut Probin Rongpi aphan nep ingnangponlonglo. Kenepponlongtang bangkethom aphan arjuponsi kalitang Hukuri Tissopi aphan ke-apvek ahele biri arlo pen longponlo pusi SP Saikia pen pherangke amei along ningjepon. যোৱা 10 তাৰিখে ডিফু থানাৰ অন্তৰ্গত তিনিকিলো অঞ্চলত হুকুৰি টিচপি নামৰ এগৰাকী যুৱতীক প্ৰায় ৰাতি 1 বাজি 7 মিনিটত কোনোবা দুৰ্বৃত্তই গুলী কৰি তেখেতক প্ৰাণহানি কৰে। আৰু তাৰ পিছে পিছে মই আৰু আমাৰ additional SP crime আৰু আমাৰ গোটেই দিছপুৰ থানাৰ যি টীম আছে, ডিফু থানাৰ যি টীম আছে, আমি উপস্থিত হওঁ প্ৰায় 2:30মান বজাত। আৰু তাৰপিছত আমি তদন্ত আৰম্ভ কৰোঁ। আমি আমাৰ টেকনিকেল ছাপোৰ্ট আৰু আমাৰ তদন্তৰ কালত আমি প্ৰথমতে দুজন যুৱকক আমি কৰায়ত্ত কৰোঁ। তেওঁলোক হ'ল মুকৰাং তেৰাং আৰু ৰাংচিনাথ ৰংপি। তেখেত দুজনক আমি প্ৰথমতে কৰায়ত্ত কৰাৰ পিছত, তেওঁলোকক আমি সোধ পোছ কৰাৰ পিছত আৰু এজন ব্যক্তিক আমি যোৱা নিশা আমি কৰায়ত্ত কৰোঁ, তেখেতৰ নাম প্ৰবীণ ৰংপি। আৰু এই তিনিওজনকে আমি কৰায়ত্ত কৰাৰ পিছত, আমি যোৱাকালি সোধ পোছ কৰাৰ পিছত বিতং তথ্যটো আমি গম পাওঁ। মুকৰাম নামৰ ব্যক্তিজনে যিটো পিষ্টলেৰে গুলী মাৰিছিল, সেই পিষ্টলটো নি পেলাই এখন বাৰীত লুকুৱাই থৈছিলে। যোৱাকালি এই পিষ্টলটো উদ্ধাৰ কৰা হ'ল। Bangkethom atum aphan nep ingnangpondet pen nelitum penang an atum bangso along kacherapdun atum amen longponlo. Sitame pangdakponpelang. Athe nelitum kenepponji dolang puta ningjeponthu. মধ্যে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছো। গতিকে কেইবাজনো মানুহৰ নামো পাইছো এই গোটেই কনস্পিৰেচিটোত। আমি সকলো তথ্য এতিয়া জনাব বিচৰা নাইকিয়া, কাৰণ কিছু লোক ধৰিবলৈ বাকী আছে আৰু হয়তো নতুন কিবা এংগলো আহিব পাৰে। গতিকে আমি পাঁচ ছজন মানুহক ইতিমধ্যে আইডেণ্টিফাই কৰিছো। Kalitang Hukuri Tissopi aphan kepathi-i apistol abangke Dimapur pensi kevan. Lapen bangso ahele kethik abangke Mukrang pu abangke kesik kedang pen lapen anparta non arju pater tok asai dengbomlang. Lasi kaprek alamthe longponthulo pulote nangpachiniponthupo pusi SP pen ningjepon. Mukrang জড়িত আছে, মুকৰাঙে ফাইনেন্স কৰিছে বুলি আমি গম পাইছো। মুকৰাঙে পিষ্টলটো কিনিবৰ কাৰণে পইচাৰ যোগানো মুকৰাঙে ধৰিছে বুলি আমি জানিব পাৰি। চুপাৰী কিলাৰ বুলি একজেক্টলি ক'ব নোৱাৰি, তেওঁলোকে একেলগে গোট খাই পেলাই এই গোটেই এটা কনস্পিৰেচি কৰি পেলাই কৰিছে। এইটো তদন্তত পিছত পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত ওলাব। News report, Karbi Anglong Live.